Ижад осқыны һәрберебезгә һалынган. Кеше үзе лә бит олы ижад емеше. Шул осқындың һүнүенә яки базлап китүенә, бар язмышыңа яҡты сатҡылар булып сарпылыуына, йылдар, юлдар, ваҡиғалар, кешеләр йығындығы бәхәсһеҙ. Балаҡатай районы Монас ауылында донъяға килгән Фазлетдин атлы ир бала йәмле йөрөүҙән буйҙарының сағыу тәбиғәтенә ғашиҡ булып үҫһә лә, берәй ваҡыт рәссам булып китермен дә, ошо хозурлыҡты буяуҙар ярҙамында ҡағыҙҙа, киндерҙә сағылдырырмын тип уйына ла килтермәй. Үҫмерҙең күңелен моңдар донъяһы нығыраҡ арбай. Әмәлгә ҡалғандай, бер туған ағаһы Әбделғәлим кейеп йөрөгән итектәренә алмаштырып промка алып ҡайта. Үҙе алдына әллә күпме көй өйрәнеп ала Фазлый. Көйҙәргә зирәклеге моңға маһир әсәһе Әсбиәнән күскән күрәһең. 90 йәшендә лә ҡулынан ҡумыҙын төшөрмәҫ. Эргәлә бауыр баҫырҙай балалары ҡалмағас, күрше-тирә әхирәттәрен йыйып, кәйеф-сафа ҡорор була инек. 7-лә уҡыған Фазлетдине киске уйындарҙа, табын туйҙарҙа алмаштырғыһыҙ гармунсыға әүерелә. Атаһы рус, япон һәм граждандар һуғыштары михнәттәрен кисергән Фәррәх олатайҙың өгөт-нәсихәте булғандырмы? Урта мәктәпте тамамлап, 1 йыл эшләгәндән һуң Фазлетдин артабан уҡырға ҡарар итә. Синофташы, хәҙер Башҡортостандың халыҡ артисы, танылған баянсы Миңнәхмәт Ғәйнетдинов менән Өфөгә сәнғәт училищеһына юллана улар. Достары күпме генә өгөтләмәһен, Фазлетдин тәү сиратта художество бүлегенә һынау тоторға була. Фазлетдин ағай, һеҙ бала саҡта, үҫмер саҡта йәштәрҙе гармон уйнап бейетеп, киске уйындарҙа йөрөгәнһегеҙ бит инде. Һәм музыкант булырға хыялланғанһығыҙ, рәссам түгел, музыкант. Нишләп ошо рәссамлык юлынан китергә булдығыҙ? Нелектән килеп сыҡты был? Мин аны үҙем дә әйтә алмайым, нисек кенә килеп сыҡҡандыр. Шулай да әйтәм, һүрәт төшөрөү буйынса барып ҡарайым әле. Ниҙер һәләтегеҙҙе һиҙгәнһегеҙ инде? Эйе, ул булды ул. Мына 3-нче класста стенгазда эшләп тә маташҡан ваҡыттар булды. Анда ҡыҙыҡ ҡына килеп сыҡты инде, әлбиттә. Но тем не менее, мәктәптә лә уҡытҡас әҙерәк үҙгәреп китте. Һәм бына шул художественный бүлегенә барырға булдым инде. Экзамен сдавать итеп ҡарайым әле. Живопистан имтиханды билдәле рәссам Рәшит Нурмөхәммәтов ҡабул итә. Фазлетдиндең майлы буяуҙар менән төшөрөп ҡарағаны ғына түгел, уларҙы күргәне лә булмай хатта. Егеттә һәләт осҡонон шәйләгән уҡытыусы Рәшит Мөхәммәт Барый улы ҡатынына ҡош телендә генә хат яҙып, Фазлетдинде буяуҙар артынан фатирына ебәрә. Ғәрсел егет, ике уйлап тормай, туп-тура балалар донъяһы кибетенә юллана. Ҡыҫҡаһы, уңышлы сәфәрҙән һуң, ғүмерендә беренсе тапҡыр майлы буяуҙар менән натюрморт эшләп, һынлы сәнғәт мәктәптәрен тамамлап килгән ҡалалағы тиҫтерҙәренең танауына сиртеп, сәнғәт училищеһы студенты булып китә ул. Бына беренсе класста уҡығанда матур яҙыу дәресе була торғанда. Унда шул матур яҙыу дәресендә мин бигерәк тә тырышып яҙырға тырыштым инде. Һәм ул минең бына хәҙергә лә килә. Бына әле компьютер булмаған саҡтараҡ юғары советтарҙа һәр ваҡыт эштән һуң мин барып наградланған кешеләргә почетный грамоталар, маҡтау грамоталары, исем биреү грамоталарын ҡул менән каллиграфик шрифт менән яҙа торғанмын. Ул бик күп ваҡыт барҙы. Белеп ҡалғас та шул саҡта башланылар. Һәм бына компьютерләштерелгәс, хәҙер компьютер менән яҙа башланылар шикелле. Бына мен күп кенә биҙәүсе рәссамдарҙы беләм, улар өсөн шрифт менән яҙыу яратҡан эш түгел инде. Улар әллә күпме һүрәт төшөрөргә ризалар, әммә яҙыуҙан ҡасалар.
Бұл һеҙгә ҡағылмай инде. Бұл миңа ҡағылмай, эйе. Сөнки минең күп теге рекламалы эшләгән эшләр күберәген шериф менән бәйле булды. Унда инде әгәр дә өлгөрәм тиһәң, эшләйем тиһәң, тырышаһың, шерифтәрҙе үҙгәртергә тырышаһың. Бер төрлө шериф менән яҙҙы диһәң, ул бик матур булмай, халык матур итеп ҡарамай бит инде. Һәр ваҡыт үҙгәртергә тура килгән. Үҙгәртергә тырышаһың. Һәм бұл эштәрҙең барыһы ла ҡул менән эшләнгән бит әле. Шуныһы хайран итә. Эйе, элек бына компьютер булмаған саҡта бөтөн әйберләрҙе ҡул менән эшләй торғанмын инде. Мына мында өҫтәлдә ятҡан эшләр, ул Башҡортостанда эшләгән дәүерҙә дәүерҙәге эшләр булар. Был теге төп мәҡәләнең башлары. Ҙур мәҡәләләрҙе беҙ бер полосаға биргәндә или ике полосаға биргәндә ҙур нашай башлар биреп эшләй торғанбыҙ. Мына әлеге ваҡытта ла компьютер булған хәлдә лә, мына һуңғы ваҡытта ике китапта әйтәйек. Мына Абдулхақ ағай Игебаевтың китабын ул үҙе килеп әйтте. Мына һинең биҙәүеңде теләр инем, һәм бына үҙеңдең шерифтең менән яҙырға тырыш дип. Менә һуңғы китап инде менә Ирек Кенәл Булатовтың тоже. Анда компьютер менән ҡушып үҙемдең шерифтәрҙе лә. Шулай булһа, матурыраҡ. Матурыраҡ та ул кешенең ҡул йылыһы ла. Төрлөсәрәк киттәге. Күңел йылыһы ла һалына бит инде. Төрләндерергә лә кәрәк бит. Ҡулы белгән һөнәре ҡайҙа ла кәм-хур итмәй Ислаховта. Әрме хеҙмәте лә еңел бирелә уға. 3 йыл эсендә 3 тапҡыр тыуған яҡтарында отпускла була. Хәйер, ситтән генә барыһы ла еңел тойола торғандыр. Төн сыҡҡансы хәрби күнекмәләр өсөн стена ҙурлығы карт эшләү тиһеңме, Ленин бүлмәһен, пластарҙы биҙәү тиһеңме? Һөнәр оҫта ҡулда ғына һөнәр шул. Һөнәрһеҙ ҡулда түмәр ул. Беренсе тапҡыр бына Баймаҡҡа ебәргәндәрне училище бөткәстә инде шул Баймаҡта яңы йыл плакатын эшләргә ҡуштылар район газетаһына. Шунда теге үҙеңдең эшеңде газетала ҡарағас, шул ҡыҙыҡһындырып алып китте миңә. Һуңынан шуның арҡала Искранан нигә күстем? Редакцияға күстем. Башҡортостан газетаһы редакцияны ул ваҡытта Совет Башҡортостаны ине. Анда ла бына баҫмаға баҫылғас бөтә эштәр шунан ҡыҙыҡһынып алып киттем. Өфө сәнғәт училищеһын тамамлаған йәш белгесте йүнәлтмә буйынса Баймаҡ халыҡ театрына эшкә ебәрәләр. Йәш белгестәрҙең баһаһы барсаҡ. 2 йыл халыҡ театрында, аҙаҡ 39-нсы ҡала һөнәрселек училищеһында эстетика, махсус рәсем, һыҙма дәрестәрен уҡытып йөрөгән. Һәр төрлө эш йомоштарҙан баш тартмаған йәш кешене тиҙ үк күрә һәм баһалай һалып, 3 бүлмәле фатирҙа биреп ҡуялар. Тик күңел тигәнең баш ҡалаға тартыла ла тора. Горький ҡалаһындағы Бөтә союз квалификация күтәреү институтында ла уҡып алғас, Өфөгә китергә тәүәккәлләй егет. Ошо кинотеатрда ла һеҙгә бик күп йылдар эшләргә тура килгән. Рекламасы, рәссам булып эшләү һеҙҙең ижади үҫешкә, профессиональ үҫешкә ниндәй йоғонто яһаны, ниндәй ыңғай яғы булды? Оның ыңғай яҡтары күп, сөнки бында эшләгән ваҡытта эш шул тиклем күп булды. Ә ул эш ни тиклем күп булһа, шул тиклем кешенең ҡулы оҫтара. Шулай булғас, ул миңә бик ныҡ йоғонто яһаны һәм минең теге мастерство тип әйтәләр бит инде. Оҫталыҡты арттырҙы. Күрәһегеҙ, был яҡта була торған реклама, аның күләме 13 квадратный метр ярым ине. Һәм бына икенсе яғында ла ошондай ук на скоро тип яҙылған реклама була торған. Шуның икеһендә эшләргә туры килә. Һәм бына беҙ аншлактар яҙа торғанбыҙ, 12 метрға тиклем етә торған 6 метрҙан. Аныһында эшләһәң, тағы ла бына ҡала буйлап
biz 12 точка була торганы. Шул 12 точканың рекламаларында яңыртып билгеләр кирәк. Әгәр дә инде Мәскәүдән мына премьера кинога килһә, Мәскәүдән кунаклар килә торган артистлар, мына ошо фильмде уйнаган артистларны бер кунакка сакырып, ул вакытта инде без ошо артистларның стендларын эшләп торганбыз. Ул стендка әлбәттә ул бул артисттың портретында эшләп куябыз. Шулай булгас, эш нык күп булды. Анан кассовый зал дип атала, касса залында информация кирәк. Билеты күпме тора, фильм нисәгә атала, касан башлана, бөтен информация анаһын да үзгәртергә кирәк. Шулай булгас, эш әйбәт булды монда. Хәзерге афишалар улар хаклана, аерым материалга эшләнә, алмаштырылып торыла. Һеҙҙең заманда һеҙ эшләгән афишалар юйылган, шулай бит? Аны ысынлап та шулай. Әлбәттә, үҙеңнең көсөң менән эшләгән рекламаны йыуы еңел булманы, әлбәттә. Чөнки, башҡаса сара юҡ, хаҡлап булмай, яңы реклама төшөргә кәрәк. Баш ҡалайһа, майлы ҡалас һуҙып ҡаршы алмай рәссамды. Башлы күҙле булған Фазлетдин ғаиләһе менән тәүҙә бер шәхси йорттың кескәй генә бүлмәһендә, аҙаҡ Искра кинотеатрының подвалында көн күрә. Кәрәк икән үҙ-үҙен аямай, алһыҙ-ялһыҙ, тиҙ һәм сифатлы итеп эшләй алыу һәләте был юлы ярап ҡала. Партияның ҡала комитеты ҡушыуы буйынса бер тәүлек эсендә 18 квадрат метр ҙурлығындағы байрам плакатын эшләп өлгөртә Ислахов. Ярай ҙа вәғәҙәләрендә тора түрәләр. Черниковка биттәһенән бер бүлмәгә ордер тоттуралар. Кинотеатрда эшләгән осор әле лә тештәремә керә. Эш шул тиклем күп була торғайны. Афишалар гына түгел, буклеттар, абонементтар, плакаттар эшләнек. Әле лә еш кына төшөмдә өлгөрә алмай аҙапланам дип көлөмһөрәй Фазлетдин ағай. Менә Рапай һорауым һеҙгә. Ижад кешеһе менән йәшәүе бик ҡыйынға тура килә тиҙәр. Сөнки ижад кешеләре улар донъянан ваз кискән кешеләр, мөткиҙән үҙ ижадтарына биргән кешеләр тиҙәр. Рәссам менән йәшәү бигерәк тә ҡыйынға тура килә һеҙгә. Кешенең бәлки ул үҙенең бер-беренә тура килеүе күберәк роль нидер бында. Рәссаммы ул, башҡа кешеме, күңелдәр бер төрлөрәк, уйлаһаң бер төрлөрәк барһаң, ул әллә ни ҡыйын түгелдер дип уйлайым. Әгәр ҙә күңел тура килһә, тап килһә. Нишләп, өйҙә буяу, еҫе бит инде башҡа төрлө уңайһыҙлыҡтар тыуҙыралыр мөғәйен Фазлетдин ағай юҡмы? Әлбиттә, Әҙерәк бар. уның айырым мастерской юҡ, бөтәһе лә бер ошонда бөтә эш бара, ул эшләһә лә, таҡылдаһа ла, рәтләһә лә шулай инде. Ләкин рәссам булғас, уның ҡулы ипле, тормошта ла был ярап ҡуя үҙемә. Мәҫәлән, әллә һөйләп ташлайыммы? Холодильник алғаннык, бик ҡыуандыҡ. Ләкин хәҙер үҙегеҙ беләһегеҙ, хәҙерге замандың пластмассаларын аҙыраҡ ҡына ҡулланғаннык, шатлап бер тотоп ҡына торған һында ла ҡуйҙы. Мыны башҡа әлбиттә минән бик ныҡ әнитәнем туҡта, мин әйтәм, ҡарт, әгәр ҙә ошоно рәтләп ҡуя алһаң, һин левша булаһың. Тигән инем, ҡулы ипле кеше, ысынлап та, ул аның әллә ҡайҙан тимерен тапты, шөрөп менән сверлит итте, шөрөп менән ҡуйҙы ла ҡуйҙы. Шуға шатланғанымды белһәгеҙ, ҡатын-ҡыҙға. Менә шуға ла, хатта тормошта ул да ысынлап та ныҡ ярҙам итә. Әлбиттә, йортта инде рәссам үҙем, художественный үҙем, етәксе. Ул тормошҡа ашырыусы. Ысынлап та, ул яҡтан әйтеп тә өлгөрмәйһең, берәй ни эшләп тә ҡуя, Аллаға шөкөр, ул яҡтан беҙҙең инде Кәләшне ул яҡтан бараным. Барымымы? Эйе. Фазлетдин ағайҙың оҫталығының бер емеше дип әйтәйек, бына ниндәй матур ҡумта эшләп бүләк иткән һеҙгә. Бындай бүләктәрҙе йыш яһаймы ул һеҙгә? Эйе. Мин бер көн әйтеп утырам да, нисә йәштә бөтә туған көннәргә лә бүләге бар икән. Ошондай рәҡиптағы бөтәһе лә үҙ ҡулы менән эшләнгән. Эйе. Үҙ ҡулы менән эшләмәгәндәре лә бар, но бүләкһеҙ бер ваҡытта ла ҡалманы. Тимәк, рәссам ҡатынына бик ҡыйын түгелдер. Мин үҙемде кире алам. Һәм ысынлап та һәр кемгә лә
ире тарафынан, ире кулы менән эшләнгән портретларны күрү, уларны стенага элеп кую бәхете тимәйләр. Ул яктан да бәхетле шулай. Ие. Яшь ярамы һәм портретта Фазлетдин агай? Бар улар нидә Наброскалар. наброскалар, сынапталар күп. Алар күп инде, Я шунда мин нишләп былай итеп төшергәнһең? Я мин анда арып утырам, кер югандан соң арып килеп утырганмын. Бер ней шундыйлар бар. Фазлетдин агай, Әминә апай, һезнең иҗатты аңлап кабул иттеме гомер буе? Ул Аңламаган саклары булмадымы? нык аңлап, һәр вакыт ул миңа ярдәм итеп, ул бына үзе рәссам булмаһа ла, аның бына Зауыгы бар. уе, аның рәссамдар һәм даже арттырып та ебәрә мине кайгы бер вакытларда. Шуңа мин аның менән һәр вакыт килешәм һәм уныңса ул бу нәмәне эшләргә тырышам. Тура ла килеп куймаган вакыт була инде, конечно, Кайбердә берәйнең идеяһын менә нитеп караем да, юк, мин биргән идея тура ла килмәй, но әмма мәкәниндер этәш күрәң бирәләр дә инде. Күп кенә мәгълүм уйлап сыгарга кирәк бит инде. Менә мәсәлән, Салават Юлаевтың әле һуңгы нидә нәмә дип аталалар инде ул. Ана эмблемадан Салават Юлаевның 250 еллыгына ул эшләнеп бит инде. Шуннан соң мин дә кысылып карамакчы итәм, ләкин нимәләр бу инде ярдәм итәргә тырышу, икәү берәй файдам тимәс микән дигән идән. Ләкин художник инде, рәссам уның эшләгәнсә килеп Дәүләт гербын эшләгәндә лә шундай ук хәл булдымы? Һәр ярдәм иттегезме, нидә кенәштә? Унда нишләптер мин ага ышанмаенча караным, гаҗәп шикелле, бик ул нитмәс. Килеп сыгмас, оның бар. Нишләп гомумән ундай зур эште эшкә һәләтле, нишләптер ул ышанырлык йөртте бик зур итеп уйлаганымдыр күрәһең инде. Бәлки шугалыр да мин аны тәүдә куйсәләң вакыт үткәреп утырма дигән вакытларында булды. Кабул ителгәс, бик зур бик хәтта андала ул аңлап итмәнем шикелле мин. Но кабул ителгәс, әлбәттә, менә һуңгы вакыттарда бигрәк тә анда-монда гына түгел, телевидениелар еш күрһәтә, менә хәзер миңа барып итте ул эштең нитекле зур икәнен. Әһәмиятле икәнен, Менә хәзер Фазлетдин агайды һәр мәктәп укучысы белә бит инде, һәр балалар вакытында тәрбияләнүсе бала белә. Бу данга һәдән мөнәсәбәт инде. Ул камасалымаймы? Шәхси тормышта, гаилә тормышында. Шәхси тормышта камасалаган вакытлар бар. Үзгәрмәдеме Фазлетдин агай? Халкы белән. Юк, үзгәрмәне. Үзгәрмәне камасалауын мин шунда күрәм, чөнки шуныһы бар икән. Кеше гербты, оның авторын нык баһалай дип әйтермен мин. Кеше аны ниндидер бер, хидерлек кеше, зур гына кеше дип кабул итә, дип әйтәм дә, дөрес булыр. Анда-монда барганда мин инде хастыңга һин әйтеп куйма. Без үзебез ябайбыз бит инде. Кеше шулай әйтеп күргәс, мин шуннан куркам да, шуны эндәшеп куймай, яңгыш кына ысқынып куймаһын. Менә санаторийга бер. Бакса тирәһендә кешеләргә тоже. Бакса берәү белмәй. Дан менән файдаланмаһыгыз инде. Юк. Унан хатта бер төрле куркыбрак та карайбыз. Лиш белмәһеннәр дигән кебек инде. Юк. Шуңа ягыш шул. Менә Рапай, белүемсә, Фазлетдин агайның 60 яшендә бунамын дигән синтезатор бүләк иткәнлеге был ниндидер кинаяме? Нисен синтезатор, нисен мольберт түгел мәсәлән. Уның снапта ул үзе әйтә торган инде, мин икеһен бергә алып барып булмас микән дип хыялландырган бу шелшә укыган вакытта. Ике канатлы. Уйнаһа, снапта уның уйнавы миңа охшай ине. Нишләптер әллә инде өйрәнгән кеше булганга. Үзе күптән хыяллана ине. Шул синтезатор турында. Ни баһала, ниндидер бер нәһен хыялының бер өлешен мин 60 яшына тормышка чыга тырыштым инде. Хәзер һеҙҙең һәләттелә күрәйек инде. Aldarında
Яуватылды тигәлі хәбәр бар. Кайтыр микән бәғрем, кайтмады микән, яуватылды тигәлі хәбәр бар. Фазлетдин Фәррах улы үз гомерендә кайда гына эшләмәгән. Бер уйлаһаң, эш урынын еш алмаштырган кебек. Халык театры, һөнәрчелек училищеһы, кинотеатр, редакция, тагы ла кинотеатр. Ел ыңгайына тәгәрләүсе камгак булгандан түгел был. Бер урында 5-6 ел эшләһәм, эштең кызыгы беткәндәй, күңел яңалык көсәй дә тора ди Фазлетдин агай. Китап нәшрияты мине нишләптер нык кызыксындырып алып китте һәм бына әле хәзергә кадәр эшләп йөрим. Әгәр дә мөмкинчелек булһа, алда көндәрдә дә эшләй алам дип уйлыйм инде. Чөнки ничек кенә әйтмәһәң дә, китап сыгару ул халыкка хезмәт итү дигәнне аңлата бит инде. Ул китап сыгару бит инде коллективный эш, гомумән әйткәндә. Bütün buna şu kitap nəşriyyatındakı işləgən xalqın barının da qulu deyə. Biz indi buna художественный редактор olarak, bilevçi müharrir olarak indi. Biz buna şu bütün bulgan kitaplardan bilev yağın yaxşırtırğa tırışabız. Hem ol bizimse kelip sığa. Çünkü buna elikki yıllardagi kitaplardı qaraganda hem buna hazırgi sıqqan kitaplarla sagıştırganda köpke zor o'zgarish, ayırma zor. Ул yaxşı yakka. Элек рәссамдар бүтәһендә кулдан эшләһә, һуңгарак фото стол пәйда була. Уга компьютер алмашка килә. Заманса технологиялар алдында яшерәктәр балап калганда, Фазлетдин агайдың тәвәккәллегенә, ныгышлыгына һокланмай мөмкин түгел. Коллегаһы Азат Мөхтәруллин ярдәмендә компьютер серләрен ныклап үзләштергән ул. Тик мөгъҗиза техниканың мөмкинлекләре сикһез, өйрәнәһе әле ди баш рәссам. Күренекле кешеләрнең портретлары гына һәдә ысынмаган һәндә бер галереяга әйләнеп киткәндер инде, шул тиклем күп тупланган. Бунан тыш һәр бер китапка эшләнгән эскизлар, китап графикаһы дигәндәй хүрәттәр, улар үзе бер күргәзмәлек булгандыр инде ул. Күргәзмә, айрым күргәзмә, оештырырга теләгән юкмы, яки йыйынтык сыгарырга? Мөмкин әлбәттә, ул портреттар күп ул, менә Ватандаш журналы менән хезмәттәшлек итеп торам. Анда бик күп кенә портреттар эшләнем, шәхесләрнең портретларын. Төрле сулда каләм, графика, штрих, шуның ручка белән дә эшләгән акварель һәм башка менә шундый техника менән үзгәртеп, үрәк эшләргә тырышып торам. Бер төрлерәк булды ниһә ул теге. Үзеңдә кабатлауга да китә. Күргәзмә инде мәсьәлә буенча әле ул турында уйланган юк, чөнки угала вакыт кирәк. Безнең эштә әле вакыт таба алмыйм нишләптер. Һәм ул менә күргәзмә дигән нигә килгәндә инде ул менә китапка басылгас, ул үзе бер күргәзмә бит инде. Барлык халыкка бар бит, һәм мин аны теге тагыла бер тапкыр кабатлап, әлбәттә ул йыйып барыгында бер урында бер күрһәткән әйбәт булыр инде. Ул турында әле уйланган юк ныклап. Әллә уйланырга иртә дигезме? Иртәрәктер бәлки. Билеүсе рәссам түгел, рәссам булһа, китап журналлардан тыш зур бер күргәзмәләргә тәгаенләп портреттар, картиналар яса. Үз һәләтен ныграк асмас, тулырак файдаланмас иде микән Башкортстандың ат казанган мәдәният хезмәткәре Фазлетдин Фәррах улы Ислахов. Был фрауды үзенә бер тапкырда бирмәй булмас рәссам. Ял була Азат. Дан өчендә, мал өчендә түгел яраткан һөнәре. Дан дигәндән бары бер эше, Башкортстандың дәүләт гербы менән дә исемен тарихка язды инде ул. Ә китап эше халыкка хезмәт итүдән, халык рухын һаклаудың иң хак юлы. Кулына кыл каләм алып, уйлары белән япа-яңгыз калган һилмәлдәрдә лә онытмай бул хакта рәссам.
Һәм сәнгатьнең башка төрләре белән шөгыльләнергә уй юкмы? Мәсәлән, скульптура менән. Ул bütün neydi türü sanatın türün aymap bitiп bulmay. Ул bir iki üç türlü mümkün ol. Тегеләй булды нәһәнде ул вакыт та етмәй. Онан битендә бuna скульптурага только мастерский кирәк. Нишләп бuna гербты кабул иткәндән һоң, 1 елдан һоң микән һезгә остахана бирергә дигән карарда булган шикелле. Яңлашмаһам. Булдыла ул хатта минең тәү малайым үлеп китте. Анла не карар булгаста битендә карардыла. Артнан йөреп алырга кирәк икән. Минең ул хатта күңелдә булманы. Нишләптер шул аркала артынан йөрмәйсә, турып калды инде. Юк, мен Булда бит сәер. Менә әйтәк, оның исендә менә выставкаларга катнашыр кирәк. Күргәзмәләрдә менә шул выставка дигән күргәзмәләрдә катнашыр кирәк. Һәм оның исендә әзерләнер кирәк, еттигенә әзерләнер кирәк һәм үзеңнең эшләреңне күрһәтеп, берничә күргәзмәлә шул эшләреңне күрһәтеп халыкка, шуның һуңынан гына документлар кайдалыр дигән Мәскәүгә китә. Тоже үзенең бер мәшәкатьле ягы бар. Шул эш тибендә анахнан да турып калдым. Ну, әмма мен 79 елдан журналистлар союзы агзасы. Шул Еткән дип хәтләйм, берничә союзга кирип, аның нәмә инде. Тормышта үзегезнең иң яхшы, иң төп әсәрегезне иҗат иттем дип уйлайсызмы? Әлеге мәлдә, әллә был киләсәк эшем? Ну, мин әле бына хәзер иң зур урында минең дәүләт символы дип исәпләйм. Чөнки үзегездә дәүләт символы ул бик җитди мәсьәлә. Һәм ул дәүләт символлары безнең Башкортстанда гына түгел, бөтен Рәсәй төбәкләрендә башка ил менән бына килешүләр, ниләр бара, анда бит герб, дәүләт символы кагызлар бармай. Бөтен килешү төзегәндә лә, бөтен менә шундый рәсми һөйләшүләрдә герблы символлы печать белән беркетелеп куела. Киләсәктә эшләргә уйлыйм, пока күргән сакта, кул биргән сакта, әле Аллаһка шөкер итәйек, һаулык әйбәт, шакта әйбәт һәм дә күз тимәһәм, Ходай алдагы көндәрдә лә билһен барыбызга ла һаулык, бөтен халкыбызга, илебезгә тазалык, сәламәт тормыш, бuna ошондай теләктәр һәм үземнең алдагы иҗат итүем белән халыкка тагыла матурлык өстәрмен дип уйлыйм инде. Иҗтимагый фикердең бер формаһы булып